qab nyob zoo na phooj ywg na. Nyob zoo na, hnub no peb cuab noog mas peb rov qab txhom noog dua na. Peb txhom noog ua si. Peb maj maj tog los laj laj tog. Laj laj tog, maj txhom lawm. Wb hais yuav lug yuam kev tag no lawm. Lug yuam kev tshuav. Cov hlau koj chob me na. Ob, peb. Kuv ntau li xwb. Cas coob ua, nws los noj pob kws los. Coob tag, coob kawg li. Kuv ces thaij me, kuv tsis txhom li os. Coob coob, koj ib co tug mas tsam tuag, es peb coj mus saib. Kuv yuav laib tau, kuv laib tau yom, laib tau yom. Ntshai tej kaum zoo pes tso suav, tso koj cov suav ntej, tso, tso plhuav, ib no, ib. Ob tug xwb los? Ib, ob, tshuav ib tug nyob tom nuav. Tus no nkaum tom kuv txoj qhov. Lug peg no kuv txhaj laib mas. Lug kuv ne, ub me, es twb tsuj ib tug tuaj nuav. Cov nub peb cuab xwb. Ib, ob, ob tug. Peb, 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 ob tug. Tsis kam, txhob txawb kuv cov. Muab lug kuv tuav ko taw, koj suav. Mas suav kuv tsis kam meb tuav tsam meb au. Kuv suav, suav lug kuv pab koj tuav ko taw. Kuv mam tuav kuv. Ib, yog no ces suav tsis tau tau peb lawm, muab pum rau plab. Koj laib tsawg tus? Txhob koj tuag tag. Ub, kuv tuav tsis laib, koj tuav. Tuav zoo, ib. Ob, txhob tuav ces tsis tiv taij tsam lub tsis zoo nkauj lawm. Kuv laib, kuv laib, kuv laib. Koj yuav laib. Peb. Plaub. Yuav dlim. Tsis tau tes tuav. Tsib rau. Yog no ces txheeb tus ntawd, tus ntawd, ob leeg kuv laib rau tug. Plaub tug. Tsis keej txhom lawm ces tau wb txhom tau ces laib plaub tug. Tiv tag lawm, ua rau tsam yaj tawm no.